Урукку уодаһыннаах сахтар уһуутаһар улаҕааларыгар, ууналыыр устугас кэмнэр уорааннаах уорҕаларыгар уу дьулайдаах урааҥхай саха төрдө оннун туойун олохсута илигинэ, үтүмэн үйэттэн өспөккө иһэр өркөн өйө үүнэ үрдүү өрүкүйэ илигинэ, көҥүлүттэн үөскээбит күндү үтүө дойдум күөгэйэ долгуйа олорбута эбитэ үһү. Сиэр сылгым сиэлэн иһэрин курдук сииктээх сиһигэргэнэ хара тыалара, дьэһиэй омук кыргыттара дьиэрэҥкэйдээн иһэллэрин курдук тэтиҥ мас чээл күөҕүнэн тэлибирэһэн киирэн барбыттар. Хотун хаан дьахталлар хааман ханалдьыһан иһэллэрин курдук хатыҥ баараҕай мастара хампа күөх сэбирдэхтэринэн хамсыы тэлгэнэ тэнийбиттэр. Үүтүнэн сүөгэйинэн үрүҥ илгэннэн үллэ турар үтүө сүмэлээх оттордоох, Үйэлэргэ уостубат уйгулаах үүттээх чөллөрүүн үрэхтэрдээх эбит, арыыннан сыаннаналла турар алаастардаах эбит, уунан тэнийэн барар улуу омук олохсуйуох үс саха үөскүөх сирэ эбит. Маннык үтүө дойду Кытайка сибэккиннэн силигилии симэнэн ситэн-туолан сириэдийэ тупсан олорор эбит. Ол кэрэ дойду иһирэх иэнигэр уһуор дьэрэкээн киинигэр хабалыйар хабартатыгар ханна да биллибэтэх хара харахтаах көрбөтөх хаптаҕай кулгаахтаах истибэтэх аан дойдуга суох улахан аҕыс салаалаах аал луук мас үүнэн турар эбит. Аарыма аал луук барахсан араас хампа күөх сэбирдэхтэринэн аан дойдуну сабардаан айыы сирин алгыһын санатан үүммүтэ үһү. Үс хаттыгастаах өндөл күөх үрдүк халлааҥҥа өрө үүнэн өрүкүйэн тахсыбыта. Үһүс улахан салаата аҕыс хаттыгастаах араҥас сулус аргыстанан, аарыма киэҥ халлааны атыры үүнэн күнү бүөлээн күөрэйэн күөнтээн тахсыбыта. Үрүҥ аар тойон оҕонньор 300 сааһа туолан сүүһэ сүллүстэн сүрэҕин тэбиитэ мөлтөөн, уотун иннигэр аргынньахтаан олордоҕуна, соҕотохто халлаана суһуй маҥан күнэ ытыс таһынар ыас хараҥата буолбутугар Оҕонньор уолуйан үс төгүл уҥан баран өйдөнөн, туран баран санаа булан, аҕыс айыы нуоҕалдьын удаҕан кыргыттарын уһугуннартаан, ыҥыртаран ылан, «Туох үлүөр буолла, тохтообокко уталыппакка көрүүтэ көрүҥ» диэн ыйытык-ыйыта сорудах биэрэ олорбута үһү. Кыргыттара дьүөрбэ дүҥүрдэрин үстүү төгүл доҥ-доҥ охсубуттар. Атыыр кыыл тириитэ бүрүөлээх, ала дьаргыл былаайахтарынан доҥ-доҥ охсон кээһэ-кээһэлэр көрүү көрбүттэр эбитэ үһү. Ол көрүүлэринэн буоллаҕына, ойулҕалаах сибэкки оттоох, оһуордаах дьэрэкээн мастаах, уостубат уйгулаах, ороһуоллаах уулаах орто туруу бараан дойду баар эбит. Ол орто дойду маһа олус уккуйан улаатан, арылы дьэргэл сырдыгы, алаас сыһыы саҕа хампа күөх сэбирдэхтэринэн хаххалаан хараҥарпыт эбит. Киирэр күнү киллэрбит килбиэн маҥаныйы таһаарбат буолан ытыс таһынар ыас харагына буолбут. Ол дойдуга туох да олорботох ончу кураанах сир эбит. Тыл быстыыр гынаттаах, саҥа саҕалаан тырыбыныы көтөн эрэр эбит, иннинэн сирэйдээх, иэҕэйэр икки атахтаах, иһиллибэтэх сирэ эбит, суккуруур куттаах, суккуллар тыллаах суох эбит. Үрүҥ аар тойон үөрэн бу курдук дьаһайбыт эбитэ үһү. Мааны мандардаах маһы орто туруу дьаҕал дойдуга дапсылыйан кээһиҥ, дойдутугар түһэн тоҕус улууһу тупсардын диэбитэ үһү. Оччону истэн баран аҕа сайыын уоҕалдьын удаҕан кыргыттар алгыс алҕаан барбыттар үһү. До мени дом, до мени дом, аҕыс салалаах Аллук мас орто дойдуга тиийэҥҥин Соморуойка көмүс туорахтаргынан Үс сылы мэлдьи үрүҥ илгэннэн Тамалы турар, онтон буоллаҕына орто дойду барахсан уйгулаах уланан саймархай салгыннанан сир дойду кэрэтэ буоллун до мени дом до мени дом үрүҥ ар тойон оҕонньор үстэхени саһыттан көҕөн кустеретин кэтэппит көҕөн кускын күндэлэс кыптый кынаттан көтүтэн түһэрдин көҕөн кус кыспыт үүнэр тэнийэр уоһа үйэттэн үйэлэр тухары Үөдүйэн элбэт уруохтун, уруй айхал буолуохтун, домени дом, домени дом. Ити курдук алгыс алҕаан айыын уоҕалдьын удаҕаттар аҕастарын-балыстарын орто туруу дойдуга түөрт саханы төрөттүн үтүө дьоннору үөскэттин диэн таҥнары дапсылыйан түһэрбиттэр үһү. Аҕастара алгыылларын кытары көҕөн кус кыыс кынатын кыптыйдыы туттан таҥнары сурулаан, үс үрүмэтийбит үүт көлүйэҕэ күөгэс гына түстэҕэ. Көҕөн көтөрүн аанньа өрөтөр буолбата, үс сымыыты төлөннөн кэбистэ. Бастакы үс сиринэн талланнаах сымыыттан уордаах хаарла соноҕос аттаах күн ньургун бухатыыр тахсыбыт. Иккис сымыыттан элэмэс сиэр аттаах Эрбэхтэй Бэргэн диэн тахсыбыт. Үһүс бүтэһик сымыыттан кылааннаах үҥүү тутуурдаах кыайыы-хотуу өрөгөйдөөх кыыс Сырылыма Куо диэн тахсыбыт. Бу үс бухатыырдар күн тура-тура күүскэ улаатан испиттэр. Муҥур тиит саҕа уһуннаах, муҥура суох улахан бухатыырдар буолбуттар. Биэс былас биэкэйэр сибииллэммиттэр, алта былас дуорайар сарыннаммыттар. Модун суон бэрдээкэйдээх, модьулэкэ харылаах, киһиттэн киининэн улахан күүстээх көрүҥнээх бухатыырдар буолан ситэн сирэлийэн тахсыбыттар. Кинилэр бэйэлээхтэр таҥастара-саптара хайдах эбитий диэн чинчилии көрөн турбутум, бэрт тимир бэргэһэлээх, кулаат тимир кундаах, сонуок тимир сонноох, үтүө тимири түлүктээх буолар эбиттэр. Онтон буоллаҕына көҕөн кус ийэлэрэ оҕолоругар алгыс алҕаан амалыйа туойбута үһү. Дьэ буо дьэ буо оҕолорум барахсат Тары уаты харахтаах утары көрбөтүн сыты тыллаах сынтары эппэтин таатыр тыллаах таба эппэтин өтүө ат көҕүлүн курдук өрөгөй талаҥҥыт үрүдэтин өлбөт өксөкү үөстэниҥ маыт маыт Көстүбэт бииһэ көҥүтэ сыспатын Уруй айхал мичил буолуохтуа диэн баран көҕөн кус үйэлэри үөһээ дойдутун диэки күөх буруо буолан соҕотохто унааран хаалбыт эбитэ үһү. Ол кэнниттэн күн ньургун бухатыыр тойук туойан дуораһыта турбута үһү. Дьэ буо көрө буо Аллык маһым иччитэ аан алакчын хотун эдьиийэм Олытын дьарыгылайахпын ааммын анын аттаһар күнүм дьэ кэллэ. Көмүс күөгү күөмэйбинэн көҥдөй көхсүбүттэн таһааран көрдөһөр күнүм буолла. Сирбитигэр иэримэ дьиэбит ханнаныай ыйын кул диэн көрдөһө турабыан ыал буолар ыллыктаах суолбутун ыйын кул диэн көрдөһө турабыан диэн эппит тылын эргэлгэтэ иһиллиэн иннинэ туойбут тойугун дорҕооно сүтүөн иннинэ дойду үрдүнэн дуораһыйан эппит тыла ньириһийэн аан алахчын хотун тойук туойа турбута үһү. Этэр тылым эгэлэгэтин Кэ-кэ-кэ чуор кулгаххынан истэн сэрэгэн тур эрэ Кынаттаҕым кырдьаҕа кытылы көтөр, кыйа көтө сатаан кытытын булбатах Кыыс кындама кырыдаалын эргийэр кинигэр эрэлийэр ортотугар Очуостаская хоройун үрдүгэр ойдон олорор дьиэ баар. Букатырдар олордуннар диэн айылҕаттан анаан айыллыбыт аан дойдуга соҕотох дьиэ Буалар арыма улахан халҕанын аһан киирдэххэ суостуганнаах суодал Охтоох ырысыйынан сырдатар ыраахтан көстөр курустаал таас эриэккэс эркиннэрдээх иннинэн сирэйдээх иэҕэйэр икки атахтаах олорботох эриэккэс дьикти дьиэҕэ киирэҥҥит оҥостон дэринэн олохсуйуом орой тоско буолуохтуаан диэн аан алахчын хотун алҕаан туойан бүппүтүн кэннэ ол очуос таас дьиэҕэ үс бухатыыр бары үһүөн киирэннэр үчүгэй баҕайытык олорбуттар үһү. Хара тыа бултаан, тайах кыылытан ытыттан сиэтэн көтөр кынаттааҕы үргүппэккэ үөмэн тиийэр үрдүк дьоллонон уолба дойгуланан олорбуттара үһү. Ол олордохторуна соҕуруу халлаан диэкибиттэн букку будумах тыал түһэн буору сыыһы ытыйан барбыта. Хара өлөкөй былыттар ортолорунан быһастанар гыдылы гыммыттара да, Дьүһүннээх күтүрэ тиэрбэс курдук харахтаах, тимир эрийии куорсуннаах, тэлэгэр тимир кынаттаах, дьарҕаа уһуор кутулуктаах, чаадай бииһиттэн айыллыбыт чаччыгыныар көтөр кынатын үс төгүл сапсынаат, ыллыы туойа олорбута үһү. Ча-ча-ча-ча Ча-ча-ча-ча туохтан төрүттээх киһи кэллиҥ диэтэргит суолга баппат сонуннаах кэлэн турабын ча-ча-ча-ча Ча-ча-ча-ча Сабыйа баай тойон аҕалы хайыы сиэр хотун үйэлээх аан дойдуга төрөөн булууларын бастыҥа буолбут Тос была суһуннаах, долгуннаах суһуохтаах, ытык туналҕан куону абааһы уолун аллара тамааны хаан барылы байҕал иччитэ уот моҕойдоон обургу уоран талаан барбыт тоҥ суолун суоллааҥҥыт ириэнэх суолун ирдээҥҥит бара тардар үһүгүт ча-ча-ча-ча Ча-ча-ча-ча халыҥ хахха буолаҥҥыт күн буолан көмүскүү бара тардар үһүгүт. Ча-ча-ча-ча, ча-ча-ча-ча. Ити курдук эриэккэ сылдьыт истээт, уордаах хаарла соноҕос аттаах, күн ньургун бухатыыр атын ыҥыран тойук туойа турбута субу курдук эбит. Хоруо, хоруо, Күн төрөн күөлэһибит көмүс күндүл хайатыгар сылдьар уорда харыла соноҕос атым барахсан эккэ чуор кулгааххынан истэн сэрэгэ Туойар тойугум туолкатын охтоҕор түргэнник түүтэҕэр чэпчэкитик кэлэ оҕус диэн туойа турбута үһү. Эппит тылын эгэлгэтэ сүтүөн иннигэр туойбут тойугун дорҕооно бүтүөн иннигэр кыыдамаҥ халлаан кылбаар кырсын диэкиттэн түөрт түөрэм туйаҕа төгүрүйбүтүнэн ат сылгы барахсан иччитин иннигэр кэлэ тура түстэҕэ. Күн ньургун бухатыыр эниэттэн көппүт эрдэҕэс улар курдук харалдьыктан көппүт хара улар курдук атын үрдүгэр элийэн баран түспүтэ. Инньэ гынаатын кытта икки кулгаан тыаһа орулуос кускунатын тыаһын курдук куугунуу түспүтэ. Күн ньургун бухатыыр айанныыр омунугар үс таталҕалаах хара хапсыыл хоролур таҥнары тыллан түспүтэ. Тыыра тэппитэ тыымпы күөл буолбута, дэриэспэ тааһа дэлбитирэммитэ, хардаҥ иһэ буолан хаһыытыы хаалбыта. Тоҥ таарыйбыта дорҕон бөрө кустук торулуу тостон улуйа хаалбыта. Ириэнэх маһы били тэптэрбитэ эмэн эмээхсин энэлгэнин курдук энэлийэ туойа хаалбыта. Сир анна сиһигинэн биспик буок курдук буолбута, халлаан аҥаара хаанан сотуллубуттуу бүдүгүрэ бүрүллүбүтэ. Аан ийэ дойду ааҕылыска иннэ үүтүн курдук арылыйа кылайан хаалбыта. Айыы сириттэн арахсан күн күөрэйэ сиринэн күлүк курдугунан айаннатан испитэ, ытыс таһынар ыас хараҥа ыпсалҕатыгар ытыллан испитэ. Күн ньургун бухатыыр саҥарбыт саҥата сата дорҕооно буолан, туойбут тойуга тор булут буолан истэҕинэ, сарсыарда уордаах хаарла соноҕос тохтуу биэрэн тыбыыра-тыбыыра тойуктуойан барбыта эгэлгэтэ маннык эбитэ үһү. Ханньа ханньа иччим барахсан көҕөн кусуола күн ньургун букатыр этэр тылбын истэн сэргэн тур эрэ Ый хотун ырҕалыйан төрөбүт ытык ыраас хайатын иччитэ сэркэн сэһэн оҕонньор сүбэлэтэр сүбэлиэх этэ Абаһы уола уот моҕойдоон оборго өс. Бастаах 80 аар албастаах онтон сэрэн сэрбэн эрэ Тырылайбын тырылай тыбырыкпыан тыбырык диэн диэтэ ат сылгы барахсан. Онтон буоллаҕына ый хотун ырҕалыйан төрөөбүт ытык ыраас хайата көстөн арылыйа түстэ. Ол таһыгар сээркээн сэһэн оҕонньор кыстык угун саҕа диэт кыстыгын саҕа быыкаан балаҕаҥҥа олорор эбит. Балаҕан таһыгар хоруйа тэптэрээт, күн ньургун бухатыыр тойук туойан дуораһыта турбута үһү. Көрө буо, көрө буо, Ой, хотун ырҕалыйан төрөбүт ытык ыраас хайатын иччитэ буолан үөскэ биэт Сэркэн сен оҕонньор көрдөһөр да күттүөннээх аттаһар да ахсаннаах Тыл көтөҕөн көрдөһөн эрэ биэт Хаан барылы байҕал иччитэ уот моҕойдоон кытта Хайдах охсуһан көрүөххэ сөбүөй Ыйын кэрдэн кул диэтэ. Онуоха биир тииҥ тириитин таҥныбыт сээркээн сэһэн оҕонньор кыстыбыын саҕа дьиэтин иһиттэн сулбойон тахсан тойук туойа турбута үһү. Улата, улата, иминэ тугуйда оҕолор Күн-ньургун бухатыырым, этэр тылбын истэн тур эрэ Көмүс дьирэбэй хайатын өрөдөк дьогдьууругар тимири килиэ диэҕэ халын көнөркөн быатынан баллан турар Эргэнэ хара тыа быһаҕаһын саҕа эһир хара ыты ыҥыран көрөр үрүҥ аар тойон күнэркэн улуугар наада буолуо диэн хаайан турарыта буолар. Өлбөт сүппэт сүбэни сүбэлиир, эппит тылым бигэ буолуо. Диэтэ. Күн ньургун бухатыыр хаанан долгуннура сытар хаан барыл байҕалга тиийэн кэлбитэ кытылыгар киһи аймах өлүгэ даркы курдук кыстана сытар дьороҕоно сотолоох дьоҕуламмыт сир эбит. Абааһы уола уот моҕойдоон биһиги киһибитин көрөн баран тоҥус бухатыыра эмэнгээн бэргэни туора тыра сытарын ыһыктан кээһэн баран тойуктаах буолан тоҕута ыстанан барда. Бай бай байакам буя буя буякам айы бухатыырынан аһылыктанар күнүм дьэ кэллэ аһаабатаҕым аҕыс сыл буолла сиэбэтэҕим сэттэ сыл буолла Топпотом тоҕус сыл буолла Көрүөххэ халыҥ хаһалаах эбиккин Эрэйэ суох амаан-дьамаан айахпар киирэн куул эрэ нокойуом дии турбута Онуоха биһиги күн ньургун бухатыыр уот моҕойдоону утары көрөн туран дорҕоонноох тойугу туойбута субу курдук эбит. Дьэ Хаан барылы байҕал иччитэ уот мойдон обургуа Ылах эккен Ыскайдыам дьардаах эккин тарҕатыам көҥүтэ сынньан күнтэн сүтэриэм Олорор сиригин одуулаах өлөр сиригин өйдөө Көмүс дьэрибэ хайатын өһөс дьогдьууругар тимир ситим эгэр күн өркөн быатынан баллан сытар эргэнэ харатыа быһаҕаһын саҕа эһиир хара ытым барахсаным Айын уаҕалдьын эдьиийэм быатын быһа алҕаан кол эрэ Эһир харатым барахсан түргэнтэн түргэнник кэлэ оҕус эрэ диэтэ. Айыын уол дьинэдьийэ, эргэнэ хара тыа быһаҕаһын саҕа эһир хара ыт обургу быатын быһа туойан кэбиспитэ, эппит тылын эгэлгэтэ сүтүөн иннигэр эһир хара ыт обургу соҕотохто баар буола түстэ да, уот моҕойдоон көҥдөй хабырҕатыттан ылан баран тоҕо илгистэн кэбиспитэ, абааһы уола өлөр мөхсүүтүн мөхсүбүтүгэр Байҕал балыга тыаҕа быраҕыллан быстыбыта, тыа кыыла ууга түһэн сууһаммыта, тахсарый тахсан биэрбэккэ ытыстаһынар ыас хараҥата буолбута. Ити курдук эһир хара ыт обургу абааһы уолун ыылаах этин ыскайдаан, дьаардаах этин тарҕатан ый ыһыаҕа күн күдэнэ гынан кээспитэ үһү. Ол кэнниттэн эмэҥгээн бэргэн тоҥус туйгуна махтаммыт тойуга манныга эбитэ үһү. Атыскан уорды харыласан оҕус аттаах күнньөрөгөнө бухатыр абаһы уолуттан быһыбытыҥ тугар биэс үтүөнү оҥорботоҕум иннигэр биир үтүөнү баҕас оҥорор киһибин үтүө ат көҕүлүн курду көрөгөйүн үрдэтин уоты харахтааҕы утары көрүмэҥ Сылдьарыҥ тухары салыктан самныма, охтохтон охтумаҥ, сабыйыбай тойон аҕылаах айы сиэр хотун ийэлэх тоҕус былаас ууннаах долгуннах суохтах ытык туналҕан куон түспүт күөрэйбэт оҕуйоҕус бадарынныр удьуондара байҕылыгар түөрэҥни турар түөтун түөрт холдьуктаах таас баҕырҕына орототугар хайын сыталлара буолуо диэн баран элэмтэҕэй табатын миинэн үөһээ дойдутун диэки хамса буруотун курдук унааран хаалбыта үһү. Күн ньургун бухатыыр, тоҕус була суһуннаах, долгуннаах солко суһуохтаах, ытык туналҕан куону түспүт күөрэйбэт түөрт нүкэн үөдэн түгэҕэр уу дьуондара байбакаалыгар ый аҥаары ыйдаах буспатах балык миинин курдук бороҥ ирэҥ дойдуга тиийэн кэлбитэ 90 айыы бухатыырдара хааллан сыталлар эбит. Ол бухатыырдар биһиги киһибитин көрөөт, биир куолаһынан тойук туойан барбыттар үһү. Көрө буо көрө буо Күн ньуругун бухатыр көмүс түөстээх күөрэгэйбит оҕотун бу абааһы дойдутуттан көмүскээн көр эрэ биэс үтүөнү оҥорботохпут иһин биэр үтүөнү оҥорор дьоммут онон халыҥ хахха буол диэммит көрдөһө турабыат диэтилэр. Онтон буоллаҕына бу дойду халбаҥнаабат харалыбыла харалыыбырдаан бухатыыр ырыалаах буолан ыыра бара тойуктаах буолан тоҕута бара турбута манныга эбитэ үһү. Бай-бай байакам, буя-буя буякам, эминэ тугуйда оҕолоор. Тоҕус былас уһуннаах, долгуннаах суһуохтаах, ытык туналҕан куону, ыылаах эппин ыскайдата иликпинэ, биэриэн ыытыам суоҕа. Дьаардаах эппин тарҕаттара иликпинэ, биэриэм суоҕа. Ыарахан ыччат буолабыан диэн айаҕыттан акаарытын таһаара турбута үһү. Онуоха биһиги киһибит күн ньургун бухатыыр, туойбут тойугун хоһооно субу курдук эбит. Көрө буа Көрө буа Королыбырдан бухатыр Абаһы уолун аттаҕа Адьарый аймаҕын күүстээҕим Кылын хахха буолан олордоргун да Уот моойдоон обургу уоран талаан киллэрбит Тоҕус былас уһуннаах, долгуннаах суһуохтаах, ытык туналҕан куону булан биэрбэт буоллах кына көҥүтэ сынньан күнтэн сүтэриэм ылах эккин ыскайдыам дьардаах эккин тарҕатыам Дьарыдык эккин тарҕатыам дии турбута. Онтон буоллаҕына кинилэр бэйэлээхтэр тук курдук тутуһан ылбыттара хап курдук э онтон буоллаҕына кинилэр обургулар уот моҕойдоон убайа хара лыыбырдааны кутта Онтон буоллаҕына, күн ньургун бухатыыр уот моҕойдоон убайа харалыыбырдаан кытта тук курдук тутуһан ылбыттара, хап курдук хапсан барбыттара. Кинилэр бэйэлээхтэр охсуспут омуннарыгар сир киэбэ уларыйан барбыта. Таас хайалар таҥнары хаххалаан түспүттэрэ, дэриэспэ таастар дэлбэритэ ыстаммыттара, күөх үүнээйи хатан хагдарыйан хараары өлөн барбыта. Оһол уола солуурун тоһуйбута, илбис кыыһа иһиттэнэн сүүрбүтэ. Хаһыытыы-хаһыытыы хапсыспыттара хаппыт сир хабылыттан хаалбыта. Үөл талах курдук өрө көпсөлөспүттэригэр үс ый мэлдьи үрүҥ кумах өрө ытылла турбута. Охсуспуттара үс сыла томтойо туолуутугар абааһы уола алын күүһэ ахсаата үрүт күүһэ өһүлүннэ. Оччо мөлтөтөн баран тулуйутуох бэйэлээх буолуо дуо күн ньургун бухатыыр Хара лыыбырдаан сордооҕу самаҕын туорайыттан өрө баһан таһааран, түөрэҥнии турар таас хайа төбөтүттэр уун дьуондара байҕалга бырахпыта, түөрт лабаата босхо баран сараадыйан түһэ турбута. Абааһы кыыһа уот кудаанай удаҕан, өлөр өһүү өһөх бэргэһэлээх киргилэ буолан, үс төгүл умсан көрдүү сатаан баран булбакка сүтэрэн кээспитэ уонна кэлэҕэйдии-кэлэҕэйдии кэп туонан ыллаан ыһыллаҥнаабыта. Эппэт кэлэҕэй бигэ эчи, эчи, эчи кэм эминэ тугуйда. Чучу, чучу, чуокайыкпын булбатым тоҕо бэрдэй да. Ийэ, ийэ, хайыкпын оҕолор да. Этиттэн биир ыстыыны буларым буоллар да бухатыыр бөҕөтө кыныах да этиэм тете тете тилиннэриэхтэ этиэм диэн ытаан ыллаан ыһылла тоҕулла сырыттаҕа. Күн Ньургун бухатыыр абааһы уолун кыайан хотон баран тимир килиэдьийэһиттэн тоҕус былас уһуннаах, долгуннаах солко суһуохтаах ытык туналҕан куону быыһаан ылан баран 90 айыы бухатыырдарын харыларыттан кэлгиэ туралларын босхолотолоон кэбиспитигэр ол барахсаттар махтанан алҕаан туойан барбыттар үһү. Дьэ буо дьэ буо Охтохтон охтумаҥ салахтан самнымаҥ Өйөлөөх сааскы тухары өрөгөйгөт өрөдө туруохтуҥ уотта харахтааҕы утары көрбөт буоларыаҥ үөрэ көтө аргыстаныҥ мыктыл баһыйба буолуохтуа диэн алҕаан махтанан барбыттар үһү. Онтон туран буоллаҕына күн ньургун бухатыыр тоҕус була суһуннаах, долгуннаах солко суһуохтаах ытык туналҕан куолуун үҥкүрүс күөнэһис гынан бараннар моонньугар мойбордоох мохсоҕол көтөр буола түһээт үөһээ дойдуларын диэки хамса буруотун курдук унааран хаалбыттар үһү. Онтон туран буоллаҕына күн ньургун бухатыыр дьиэтигэр кэлэн баран утуйан баран уһуктан таһырдьа тахсан кырдьары билбэт кыыс маан халлааны кырыйа көрөн турбута Кыыс маан халлаан кылбаарар кырсынан көдөллүбүт көҕүстээх көмүс күлүм куорсуннаах, күөхтүү толбон баттахтаах күн ньургун ийэтэ көҕөн кус элээрэн көтөн кэлэн эргийэ көтө сылдьан ыллаан-туойан барбыта. Маат, маат, Оҕом барахсан күн ньургун бухатыр этэр тылбын истэн тур эрэ тоҕус халлаан дьулайыгар олохтоох Чоҕулу баай тойон аҕалаах күн күлүмэ хотун ийэлээх ытык долгурун куо диэн кыс баары маһыт маһыт ол ытык долгурун куону сүдү халлаан суттара Сууһа дьырылаан соруксутунан халлаан быалаах кинигэтигэр көҕөн кусуола күнньургун букатыр кэргэнэ буолуо диэн суруттарбыттар. Эһэҥ үрүҥ аар тойон оҕонньор көҕөн кус кыспыттан олох букатыр үөскээтэҕинэ ат гыныа диэн бэйэтинэн үөскээбит эти болгуатыннаах кырылыр көмүс кынаттаах Тимир улан соноҕос ыт долгурун дойдутугар тиийдэҕинэ тиийиэҕэ. Онон аналлаах аккын миинэҥҥин ырыхайаҥҥа турунар окко түспүт аналыҥ сиргэ түспүт оҥоһуҥ оннук одун хаан оҥоһута оннук буолар диэбитэ. Күн Ньургун бу хатыыр күн көтүн күн хотун күөлэһийэн үөскээбит көмүс күндүл хайатыгар көҥүлүнэн сылдьар тимир улаан соноҕоһун ыҥыран тойук туойа турбута субу курдук эбит. Дьэ буо дьэ буо күн хотун күөлэһийэн үөскээбит көмүс күндүл хайатыгар баар Тимир улан соноҕоһум туайар тойукпун чуобаччы чуордук иһит Тохсус халлаан дьулайыгар олохтоох чоҕулу бай тойон аҕалаах күн күлүмэ. Хотун ийэлээх кыланных өргөстөөх ытык долгурун куану сүдү халлаан сууттара кэргэнинэн анаабыт эбиттэр. Ону кэпсэтэ барар күнүм буолла. Туойбут тойугум дорҕооно сүтүөн иннинэ кэлэ оҕус эрэ диэтэ. Күн Ньургун бухатыыр эппит тылын эгэлгэтэ сүтүөн иннигэр түмүр улаан соноҕос түөрт түөрэм туйаҕа төгүрүйбүтүнэн Күн Ньургун иннигэр тура түспүтүгэр халдьаайыттан көппүт харуор курдук хаптас гына түспүтүгэр икки кулгаан тыаһа урулуос кус гынатын тыаһын курдук куугунуу түспүтэ. Ат барахсан үс хаттыгастаах өндөл күөх халлааҥҥа өрө көтөн тахсыбыта, тоҕус хаттыгастаах толомон сырдык халлааҥҥа тобулу көтөн тахсыбыта. Тоҕус дойду анараа өттүгэр чолбон уотунан оонньуур чокуур таас хайа чаҕылыйбытыгар ытык долгуруун куо дьоннорун чокуур таас дьиэтэ көстөн чоҕулута түспүтэ. Түөрт киһи күргүйдэһэн көбүөлэһэн туралларын курдук көмүс көҥдөй сэргэ таһыгар атын хоруйа тэптэрээт, күн ньургун бухатыыр тойук туойан дуораһыта турбута үһү. Дьэ буо, дьэ буо, орто дойду оһуор дьэрэкээн оройуттан ойор күннээх ойдом күнүн анныттан орто туруу дьаҕыл дойдуттан Таун чоҕулу бай тойон оҕонньор күн күлүмэ хотун эмээхсин Күҥ өтөрүн көрөдөр харахтарын дьүккэтин көмөлүүдэр сүрэхтэрин чопчутун кыланах өрөгөстөөх ытык долгурун куану кэргэнинэн кэпсэтэри кэлэн тура оҕонньордоох эмээхсин ону туох диэр буолаҕыта дии турбута. Онуоха оҕонньордоох эмээхсин биир куолаһынан тойук туойа турбуттар үһү. Дьэ буо, дьэ буо. дьаҕыл дойду оҕотугар күн ньуругун бухатыырга тоҕо биэрбэт буолуохпутуа Көрдөр харахпыт дьүккэтин көмөлүүдэр сүрэхпит чопчутуон уон былас уһуннаах ытык долгурун куону кэргэнинэн үөрэ-көтө биэрэ биэм орто туруу дойдуга түөт саханы төрөтүҥ орто туруу олоҕун тупсарыҥ оҕо төрөтөн уһатыҥ урыҥхай саханы уһатыҥ ойгулах олох уруйданнын Орой айхал мичил буолуохтуа диэн оҕонньордоох эмээхсин үөрэн-көтөн уруйдуу көрсүбүттэр үһү. Ол кэнниттэн уон була суһуннаах, долгуннаах солко суһуохтаах ытык долгурун куо тойук туойан барбыта номоҕо маннык эбитэ үһү. Дьэ Орто туруу дьаҕыл дойду оҕотун күн ньуругун бухатыры Орто туруу дьаҕыл дойду оҕотун күн ньуругун бухатыры харах Тын хайҕатым, сүрэхтин сөбүлээтим. Кол дойдуттан холоннох доҕорбун буллум диэн Оҕо тэниитэн урыҥхай саханы уһатын үөрэн көтөн тура Иэримэ диэн иччилээн иитэр сүөһүнү күрүөлээн төрөтөр оҕону төлкөлөөн түҥнэстибэт түөрэхтэн төрүт дьон буолуохпут диэн үөрэн-көтөн тураммын ырыа ыллаатыам диэтэ. Ытык долгуруун дьонноро үөрэн-көтөн уруу бөҕөнү оҥороннор ыһыах ыһан, үс түүннээх күнү мэлдьи оонньуу бөҕөнү тэрийэннэр урууларын атаарбыттара үһү.